Good Friday omwanchu murigereri bwegetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ngwege na ejuma yawo negenderete koba entoero kigma nane nogenderete kwego kia asoko bwatemero berionsi yegetaseni kiga kia Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ekerochire chitariki 20 na kianda chumutinyo gatatu omwaka no iwechi wibere na 2024 namanga genderete gokorekana imense ya Kenya anenekero toroche ababwatani korwase chikanisa anene chikanisa chige Catholic bagendrete wesokia na gucengera ritukeri ya Good Friday anena bagatana enchera iyo musalaba yono manchubulire ringo kwarigania senchera ya bene asemese Amayia ye Chinsa Ikomi erionko manyibina na raya na kwariganire asenchera ere yobwenge nyorobuna sensemo ya Facebook na bokoendera gotonyarwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyarwetera Ndizi TV News na boigo ase website ito na boko ya somwetera www.ndizitv.net ero togendere gusanga asobwamo eritriane Everlyne Osero Sara Momanyi nero koine KHB channel yo gichawo ikera senchera ya bene go kwarigani obeko gusanga na nchwe komwerio. Manchumuli ringo kwarigania tochake Amayia ye Chinsa Ikomi chiabono magoroba senchera ere yobwenge awase aba Kristo be dini mense agosaba Kristo imense nkima bagendrete kwe inyoria ritko baegenete buna umotoria Yesu Kristo abetega kubambwa aso musaraba abuyase gosa waso monwa weke nyamorero rimanyikante buna Good Friday nigo turocha bageno korwa chinsemo nigo babere bawe so kinago chengera ritukeriga awase aba Kristo bedini yege Catholic bainyora ritukeri imenye county ya Nyamira nigo abagenwa abe Catholic gose bekerisia kyabiticha baba okora etaro enchera yo musaraba ase babwatetie chimbaratero chia Yesu Kristo nonya nabo nigo omo bishop gose omo father Joseph Otomu o St Gabriel Biticha Parish aberega gukwanira ekirenge kenene kyeritukeriga ria Good Friday. Rituko rya nirituko dene rituko rya yo musaraba nirituko to kunyura ekero Yesu Kristo achandegete agasoerwa akasusurwa akabambwa so musaraba agakwa nenda gatindeko kulende tori no gosemera ngaso kuvuka kwae na tonyorero magotakoera rituko rya rero Good Friday twachakira musaraba kurwase esente yamo ya parish ya Buticha ikorukwa riyawe twachagocha ligoma toikaga Biticha ase twakorera nchira yo musaraba ande bono tuganye tutoso asensemo ya kabere ensemo yogosasimo musaraba nakonyora komunyo ero twendrete ko rengereri igoro yogo toliwa waito na kigema ligo yogo toliwa ase bisoro bya Yesu na okubamba kwa yaso musaraba no kuboka kwaye kurwasaba kule elianyare gotonyoro mwancho muri baigo abegenwa kurwasikanisa aho imeye county ya Kisii na barabuti batigiri magegasi baba bawe sokya eriyo gocengera ritukeriga robot togenderete go kwariganiria ichora tukonyora ase obwikiranu Amayia aje Chinsa chikobwatya togotkena nayo nigo omuime representative we county ya Kisii Doris Yaburi gosoyo manyikante buna donya abagakora umujega bwokorwa obokonyi no koringori wa kwamarwaire au asensemo ya bobaracho yogotoka bunke ya Nyaribari chache county ya Kisii okona chinga kiecho donya nigo akumeria enchera abaroire bagendrete guchandika ase chinyagitari kubwatkana no mugiro bw'abanyagitari yogendreta chinsemo imeyense ya Kenya asekeri aganirie wizara yobochenu kurigereria enganeyega na koene kyabuna abanyagitari babiri bakwirana ase chinyagitari korwa obokoreri burubya gocyase abananchi ane ase county ya Kisii nigo boigo abagakuboria abaiboli kubaikane kange abana babo anene chinga kiechiga chiskuru cha chakirego siekwa anene abana abanyaruka asenchire yemo yokubasemya igoro yo wetanga kurwase amarito agenkyo nigo donya boigo abiriga kurokubolyo cha sabanto wesokya nagokonya balia babwate okugania mono abantu bali no borema
Nase entunde yende engaki omo women rep we county ya Kisii abakagotara abamenyi be wadi abo baracho imeye bunge nyalibali chache e county ya Kisii asomoroberio odonya charity mission asabere kagotara chibunge chinde na kurwa obokonyi au anene mono bali abale inseke bogima asaba obokonyi bwe changa endagera amono kulingoli wa kwabusa gakugwatara ne kyombe gyangaf asegati abali baikirana ngamono mo MC wensemeyo egati ya baraibande aseboigo abaisike bali balense ye myaka 15 banyora amagelio ye Chinsa yichegenka abo baracho lero no tore na leaders ba Kisii e program yaito ngokorande na national government mbanga maliogo wetera se ekitikiane koleta na abasani kegerata gusana tochoko konya abantu mbarwade temegongo amagoro ngwati gubare ne batali aterio gelirio kalirimo komera na mwarorana kwarigereria abantu bao buna bamenyete buna babwate mechandenga na you understand ekero kwenda bunge kwamanya buno gokoraki okobeke ebintu bya leo hapa tumebadilisha charity mission. Initially tumekuwa tunatibu jiggers peke yake kupitia ngaf na waisani tumepata dawa mingi sana hapa. Watu watatibiwa na watu waogopa. Hata mtu akienda kuona daktari anamuuliza uko mgonjwa wapi, kama alikuwa tu na shida kabisa hata anasema anajikuna huku kwa private part, anaambia daktari najikuna huku kwa mgongo. Madaktari wanajua, wanauliza kweli ni mgongo, anaanza kukubembeleza mpaka unafikia pale shida iko. Nigo omo women rep akwanira igoro yemechando ya mache iyo yaberege kwenekiwa Imeye county asakwanira igoro yemerobelio achakire yokwagacha ebisima ase Chinsemo leo kyanya omo chando bwa mache. Mimi kama mama county hata nimeshangaa sana. Jana mvua ilinyesha hapa vile tuko hivi inakaa itanyesha jioni, lakini mkiangalia wamama wanateremuka hapo chini wanachota maji wakirudi, they are wasting time. Hiyo time ya kuchota maji wangekuwa sahi shambani ama wako sokoni wanauza wakitafuta pesa. Kisii hatuna good mechanism ya kufanya water storage, ndio sababu mimi wakati nilianza kutembea nilifahamu kwamba lazima nitengeneze borehole. Hii borehole ikuwe na solar, sio Kenya Power. Kenya Power unajua kuna bills zao ziko very exorbitant. Najua kabisa na sijaribia hiyo kampuni jina. So siweki stima ya Kenya Power na wawekea solar na wawekea water tower. Sasa hiyo water tower ni encourage kufanya water storage. Watu wakikuwa hapo karibu watachota maji, wengine hata wenye wako na pesa vizuri kama hivi shule wataweka hiyo wafanye reticulation, ni kuweka tu ka pipe na maji inaenda kwa shule, watoto wanachota kushinda watoto wanaenda mtoni. Ase chinga kechonigo omo MCA wensemeyo Ibrahim Onkubo agokera omorobelio yo ase kolende amochirie oboraibwe county ya Kisii ase amangana ye budget ase asabire omugabana Simba Arati kweneki abuna chibesa chirie chikurwa ase controller of budget ngotumeka chire keboikeranu yabondigethina erich kwende first financial year twabwate ndwera ndijibasa ya development almost 2 point something. This financial year twabwate 5 point something, of which twatumikire osene 800 wikere mna torega bono mwe expected mna jibasa jinji tumeke chiere konengane chinga kiechi okorera gwito konene ngoringa umugabano itotigarigeria sector ya procurement arore na kiara basugume egere barona kibakora at least nito tumeka 50% of this development money era abafatari kubwa kutumeka 1.7% esejibasa chiritoire. Kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Numu waziri w'uburimi kurwa serikali ya county ya Kisii Elijah Okemwani gaine kebuna abarimi becha bukatu kurwa county ya Kisii nigo barachiko konyeka ase okobwatokerwa embusuro yecha bukato yemanyikaine buna has avocado seedlings ochakaritwa ya Jumatatu eikegocha ase kirenga yokubakonya gukinya rige sare cha avocado Imeye county ya Kisii umuroberio reise yoburaiwa yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati okwana chinga kiecho nigo Elijah kwene buna negative merobero mugavana bwate iyo kwene buna obokoreri gose oburemi ase county ya Kisii bwabeire bugukini wanigate na cyari cya avocado cyoka korende merobero nemenke bekire yo kwene buna abaremi babiri bagokonya kande musuro asogokinya ebimeri byechingencho au asa Marieta Engineer Obuoli, waziri wa agriculture, livestock, fisheries and cooperative development Kisii County. Lero neli tukolina na sana ase Easter
umugabano ito Paul Simbarati aira abaremi ba Gusii a gift ya Easter ase enasari ya ito twabaire tokonyora into majority avocado seedlings echio togochikonya koba togo distribute gochakera next week. Bono chi avocado echi igachire in total 200,000 echio tokagerete ng'ase ng'encho oranyore nkechi akure at least we are sure nga 190,000 inchila available ase abaremi baito. Ase manifesto ya umugabano ito ekera ache tobisi gatebete nanyare kobogo promote avocado, coffee na pyrethrum. Igo ase value chain ya coffee ya avocado. Lero iga ntobugate hash avocados eyu eyabeire ready koe nanua gochia sabaremi banyare bako simeka. Serikali inigo yachakirie omoroberio bwo kubaigorera abasibwa abo basibire ase amamocho amakamake ase chichera gukwana chinga kiatarira echera ya Tambach eyo gotoka Imeye County ya Elgeyo Marakwet nigo murike monene ase wizara yechera Salome Biako abereka gotabuna enchere yo nechikokonya ase gokeania ogoichorana kwa basibwa ase chichera nigatebire buna serikali nechie kwene kiona yaitrasa chichera mense ya Kenya na kuigorera abasibwa abo basibire asamamocho amake anenebo igo babere bakworokia chimbwa cyogo cha wonchorera ekero bachire isiko ase chereyo ya Tambach nigebwate abasibwa emeronko ebere na emeronko osabasibwa chimi bere na meronko etano awase abasibwa emeronko ene babere bakwigorerwa. Sasa moving forward tutaanza hii collaboration between the national government and the county government through decongestion. Na pia nyinyi mu benefit from rehabilitation, sentence reviews na ndio muweze kureform. I want to tell you, hiyo mawazo mzuri ambayo imekuja kwa kichwa yako, wacha ikae kwa kichwa yako. Hata ule mwenye atoki leo, I want you to craft. Chukua kalamu na karatasi na upange maisha yako kutoka day one. Asante moyo gokinia obotari meyense ya Kenya nigo mowaziri wa mangana yobotari Dr. Alfred Mutua agendera tokoretare ase Chinsemo au elio koligereria na G county chirigo se Chinsemo nchirichechi chirasagiya ase ogokinia obotari gokwana chinga kichietare ya Imeye County ya Busia nigaterebna county eyo nigo ere nase ebwateri bagari ya yogokinia obotari ase keria buna nigo ere ase omobaga ime katiense ya Kenya na baigo ense ya Uganda neji chinga kichietaro yaye ase county eyo nigo baigo abeta kumerana no mugavana bwe county eyo ya Busia Paul Otuoma oyo tebire buna county nigo bare tayare asoko bwatrana ne wizara y'obutari eri kwene kyabuna emiroberio emekirano yaberege kubekwa iyo kwariganya abatari korwa Chinsa chesko asogo konya koreta amagendro na baigo gokinya uchumi imense ya Kenya. Hii eneo la Busia limebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Mna ardhi nzuri, mna mambo mazuri ya utalii ambayo tunataka kuangalia. Je, watalii watakuja hapa kivipi? Hapa mko border town ambapo kuna watu wengi wanavuka boda wanakuja hapa, lakini wengi wakai hapa wanakuja na kupita tu. Hali yetu tunataka watu wa hapa Busia waachwe na pesa kwa mfuko. Knowing that tourism is also a larger thing, is not just a county thing, we are looking forward to collaboration between the county government of Busia and the department, the Ministry of Tourism at the national level, to be able to see how we synergize, fill in the gaps, both in terms of human resources and even financial resources.
abagavana korwase chikaunti sato imeyorogonko rwabokamba wobare kaunti ya Makueni kaunti ya Kitui na baigo kaunti ya Machakos awase kaunti ya Makueni korawa na Kitui Kilonzo Junior na baigo kaunti ya Machakos wavinya ndeti ni kaunti area ya Kitui Julius Malombe ni gobachiramo asentremo yokoriyari chibu kubwatikana nemechando ao iyo kwenderete kwenekiwa ase chikaunti kaunti echo gati yabo obwagachi amache obochenu amazingira egati yayande amanke korengana baraboni go bateruna bachakire emeroberio yokoine kyabuna mechande yo yaberige kurigererwa asoboime na gukwanira chinjera barachie kubwatrana ne serikali nene asokoine kyabuna abamenyi babo kamba babeire bakwegendereria se gosebabire bagokonyeka kurwase emeroberio au ye serikali. Issues under deliberation today included the following: development of SECEB symbols, amendment to the SECEB Act, development of SECEB Act regularization, development of SECEB Vision Strategic, report from the SECEB Summit Committee, that is the Committee of Infrastructure, Investment, Trade and Trade Committee, Climate Change, Environment and Natural Resources Committee. Analyzing the county aggregation and industrial parks, or in short CAIPs, based on their competitive and comparative advantages. A joint fees processing zone will also be considered alongside agribusiness funding through. We will continue to lobby the national government to support our priority infrastructure projects. The 3 counties within the bloc are interconnected with key road networks, which include Nairobi, Mombasa Highway, Kibwezi, Kitui Road, Makindu, Wote Machakos Road, Machakos Kitui Road, Wote Kanyangi Wekilele Road in Kitui. Most of Mwanchi umugere inoro mwerio bw'Amayia Chinsa Ikomi asenchera ere yobwinge kurenda yamunaenda mankinto genderete go kwariganiria ayora chikonyora asenchera yobwikiranuge kuragense muna boigo Chinsa isato chamugoroba nararetwa sore nere Vincent Onyancha kiroboigo barabwatrana nere Captain 001 ase ensemeri yechigosori kukuganiria burgere borobia ase meroberionsi ya Ndizi TV ase Chinsa chirebosyo aseboigo kwenyore buna sensemo ya Facebook na bokugendera gotonyoro witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watunyaro wetra Ndizi TV News na baigo ase website yeto na boko ya soma wetra www.ndizitv.net eryo togenre gusanga asobwanmo gukoraniria oburigere borobya emagoroba erenterero na baigo omuyega omuya o Easter.